Diyos, marahin na banggi po sa inyo gabos mga tugang, maluhod po para sa pagpamibig kang orasyo emperata. Pamibig laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangaiparigi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula sinagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pa mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami. An sa mga namamutana sin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos marahay na banggi po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ni kadawang Domingo kan Adviento. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo po ang minasunod. Thanksgiving for recovery offered by Lourdes Pitero and family. Thanksgiving offered by Ariza M. Dominguez and family. And thanksgiving offered by Maria Salome Lorbes. Special intention for board examination offered by Cheryl J. Tanteo. Special intention offered by Janine Ortega. Special intention to pass the LEA 2022 offered by Marvin C. Echalas. To pass the board exams offered by Miguel R. Trajano. For safe travel offered by Tess Abisado. And special intention for healing and fast recovery of Grace de los Santos offered by Daughters of St. Jude. For the eternal repose of the following souls,
For Silvestre, offered by Revivar family. For Annabel, by St. Jude Thaddeus Parish. For Arnel, by Armario family. For the death anniversary of Lawrence, offered by Peralta and Morga family. For the souls of Irel, Albert, David, offered by Marvin Echalas. For Jonathan, offered by an anonymous. For Justin Raymond, by Sanyosa family. For Joshua, by the Jesus family. For the souls of Alan Jesus, Virgilio and Salvacion, offered by Maylene Meraflor and family. For the soul of Flosertina, offered by DSJ. And for the soul of Loreto, offered by Ahoro family. Banwaan ng Diyos, matinlugpuan gabos, sa sarabay niya itong awiton, an awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na banggi sa Indogabos, mga tugang. Marhay na banggiman po, Father. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ding magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa inyo mga tugang, tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangagdi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles at Santos, asin sa inyo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagwaran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan na sin maherakon, ang naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang ni nanuman na mga kinabano nagibo, alagad ang pakasabot ti langitno na kadunongan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya, na kay bamong nabubuhay as sinagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Ang maluwas na sarong supang sa pungo ni Hese, susog sa papasiya ni Propeta Isaías, iyo ang magahade na pano ng Espiritu nin kagurangnan, asin magdadara sa iyang banwaan nin katanosan asin katunanongan. Si Hese, ang ama ni David, hari ng Israel, asin si Jesus, gikan sa kapag-arakian ni David. Hemateon po niya to ang natababasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwa sa pamilya ni Hese. Sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Maerok sa iyan espiritu nin kagurangnan. An espiritu nin kadunongan asin pagkasabot. Espiritu nin kahatolan asin kusog. Espiritu nin pakasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. An pagkatakot sa kagurangnan, iyon sa iyang kagaya-gayahan. Dahil siya maghuhukom huli sa mga nahihiling sana o sa mga nadadangog sananin sa iyang paghatol sa mga daing sukat. An sa iyang tataramon pamakol sa mga tawong daing puso. An sa iyang kahatolan kagadanan sa mga tawong maraot. Katanosan an hagkos sa iyang habayan. Kaimbudan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangan ang lobo maistar kaiban kordero, ang tigre makikidurog sa kanding, ang ugbo na baka asin ang leon mag-ibahan sa pagsabsab, ang baka asin ang leon magiging magkatuod. Sa kaibahanin sarong aki na mga ngataman sa inda, siring sa toro, ang leon masabsab nin dagami. An umboy makawat sa lungib kan halas. An pangratak nagigibuhon sa sakuyang banal na bukid, pulitan mga banwaan mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano nin tubig. Saldaw na iyan ang gamot ni Hese, matindog bilang tanda sa katawuhan. Hahanapon kan mga banwaan, pulitan sa iyang iniirokan, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katuninongan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan in katuninongan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatolan, asin sa aki kan hadi ang katanosan. Matanos siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang maheherakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan in katuninongan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, magdadanay sagkod paman ang katuninongan. Siya maghahadi puon sa daga sagkod sa dagat, puon sa salog sagkod sa mga purukan daga. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan in katuninongan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na dainin nakikidumamay. Sa iyang maheherakan ang mga mapakumbaba asin dukha, ang buhay nin mga dukha sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan in katuninongan sagkod paman. An sa iyang ngaran magdadanay sagkod paman. An kabantugan niya mapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawohan maako nin bendisyon. Aapudon siyang palada nin gabos na banwaan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan in katuninongan sagkod paman. Kan si Jesus binunyagan ni Juan sa salog kan Jordan, naghilig sa iya ang Espiritu Santo. Nautob ang propesiya ni Isaías na ang Espiritu nin kagurangnan, maunto ki Kristo Jesus. Itinutukdo sa to ni San Pablo na si Kristo ang kapanoan kan pagiging dayupot nin kagurangnan. Ani kaduwang mabasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa katunayan ang gabos na sinurat ka ito, isinurat sa pagtukdo sa to. Tanganing ninhuli sa pagkamatinios asin karangahan na itinaokan mga kasuratan, magkaigwa kita nin paglaom.
Iwara sa indo ng Diyos na matinios, asin pararanga, an biyaya na magkasararo an sa indong buot, susog sa kabutan ni Jesucristo, tanganing burunyog sa isip asin tingog. Umawo nindo ang Diyos asin Ama ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya mag-inako-akuan kamo, siring na kamo inako ni Kristo, tanganing umawo ng Diyos. But kung sabihon na si Kristo naglingkod sa mga Hudiyo, tanganing ikapahayag na ang Diyos maimbod sa pag-utob kan mga panuga na ginibo sa mga patriarka. Asin man tanganing umawon kan mga pagano ang Diyos, huli kan sa iyang pagkahera. Siring sa nasasabi sa kasuratan, sa tahaw nin mga pagano, o umawon ta ka, asin aawiton ko an sa imong ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kitong mga aldaw nagpahiling si Juan Bautista, duman sa lantad nin Judea, asin nagkurahaw. Magbagong buhay kamo, huli tauyan na ang kahadean nin Diyos. Sa iya ipinapanungod ni Propeta Isaías, an sinabi niya, sarong tingog nagkukurahaw sa lantad, andaman nindo andalan para sa kagurangnan, tanusan nindo an sa iyang agihan. Ang gubing ni Juan balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa habayan, ang kinakakan buron asin tangguli. Mga taga Jerusalem, mga taga Judea asin mga hali sa palibot in Jordan nagdulok sa iya, nagtuga kan sa idang mga kasalan, asin binunyagan niya sa salog din Jordan. Kan mahiling ang kadakol na mga Fariseo asin Saduceo na nagdulok tanganing bunyagan, nagsabi siya sa inda, mga halas na rimuranon. Si Isaya nagtukdo sa indo na magdulag sa padusa. Ipahiling nindo sa hunahuna na ama nindo si Abraham. Huli ta sinasabi ko sa indo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. An patok yao na sa puon kan mga kahoy, lambang kahoy na day nagtataunin marhay na bunga, papaludon, asin isusugba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, nganing magsulsul kamo, alagad an masunod sa ko urog na makusog sa ko, asin di ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini ang mabunyag sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Huli tadara sa sayang kamot an himalidan, nganing linigan an ginikanan, asin tipunon an trigo sa tambubong, alagad an ata, susuluon sa kalayong daing katapusan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sa giraray marhay na banggi sa indugabos mga tugang. Yaon kita sa ikaduwang Domingo kan panahon kan Adviento. Asin sa pagpuon kan sa tuyang pagurup-urup ngunya na banggi. Kwaon niya to sumagayon na summary ni Father Donald Neary, saro siyang Jesuita, manunungod sa liturhiya kay ning ikaduwang Domingo kan Adviento. Sabi ni Father Neary, Advent is a time of joy. The messenger is, in the first reading, is the joyful messenger
and his joy is that God is near and God is coming. This would be the message of Jesus. Jesus' big conviction that he was the joyful messenger of his Father's love. He would be the shepherd, the one who cares, knows, and actively looks after the sheep. John the Baptist is the voice of joy preaching the new message, not to get out of the way, but get into the way. Walk the way with Jesus. Sa indang kung babasahod niya toan or kung nadawog kita, nagdawog kitang marhay sa mga pagbasa ngunya na Domingo, konektado sindagabos. Kung babasehan niya to ang history kan mga Hudiyo, mahihiling niya to na nagkapira ng siglo na wala sindang tunay na propeta bago si Juan Bautista. It has been centuries at this point since Israel had a true prophet. Ang banwaan kang Diyos anapod sa inda, sa indang nasyon, nasa hirarom kan kapangyarihan kan mga Romano. So iyon is konteksto kay itong panahon. Paulit-ulit sindang naging masumbikal sa Diyos. Paulit-ulit sinda na naging unfaithful sa Diyos. Asin padago sindang nagrarayo ang sindang puso sa saiya. So rather than being the light of the nations, Israel had fallen into sin and idolatry than relying on the Lord. Iyukuta na ini an bukasyon kan mga Hudiyo, an maging banwaan nin mga padi asin mga propeta. Tanganing madarakuta na ninda anibang tawo, anibang banwaan, pasiring sa kaligtasan, asin sa pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Israel was to be the nation that prepared the way. Siring digdi sa pinagprofesiya ni Isaiah sa enot na pagbasa. Asin gigibuhon ko ta na kan Israel ang sa indang misyon by defeating idolatry. Sa palibot kay itong mga nasyon, kadakol na mga Diyos-Diyosan. Pero anong ginibo ninda? Naging political dynasty sinda. Imbes nagibuhon sa indang misyon asin bukasyon, nakikigera sinda. Imbes nagibuhon sa indang misyon, naga-aspire sinda na maging sarong makusog na nasyon. Now enters the person of John the Baptist. John the Baptist who comes to fulfill on his own what the whole nation of Israel failed to do. That is to make straight a highway for God. Iyukuta na ini sumisyon kang Israel na maging amangenot duman sa Mesiyas, nagpalyar sinda. Kaya ngunyan uni na si Juan Bautista ang nagigibo kan trabaho kan bilog na banwaan kan Israel. Pero aram ni Juan Bautista ang sayang lugar. Aram ni Juan Bautista ang sayang lugar sa basta kulang plano kang mahal na Diyos. He knows full well that he is not the salvation. John the Baptist knows full well that he is the only one or the only one who prepares Israel to receive salvation through Christ. Siring nakuta na iyo ang ginibo kan Israel na magpreparar para sa pag-ako kan Mesiyas kan kinabad. Ining Juan Bautista na ini, habo niya nin kamurawayan. Sabi nga ni San Mateo, nakaistar ngaya sa lantad, asin nagkakaon sa nanin honey and locust. Pinagtataon niya ang gabos niya kay Jesucristo. Naaram niya na mas matibay, na mas dakula kaysa sa iya. Asin iyo ini ang rason kung nyata ta sa mga tao nagduduman kay Juan Bautista.
the realization that God has not forsaken Israel after all. And this also draws them into recognition of their sins, both as individuals and as a community. Kung hihilingon ta ang mapa, ang Jerusalem, 50 kilometro